2025 kum November tha ni 21 ni, Nipi zawh ni nga ni, nisim tha an pan i thalahna tuh Lai Thiangtho mun Samlate a ngui lian 121, a ngui no 1 pan 8. Kei hong kihuna koi sung pan hong pai tu ziam ci-in mualtung ka ento hi. Kei hong kihuna tusia van le lei a vawt Topa kung panin hong pai hi. Ama in nang hong puhsak ngawl tu hi. Nang hong dalpa in a tawntungin khangcim hi. Israelte a dalpa in lusu ngei ngawl in mu ngei ngawl hi. Topa in nang hong cing tu hi. Ama sia na kungah nang hong dal tu in om hi. Sun in ni in nang hong liamsuah ngawl tu a, zan in tha in zong nang hong nasak ngawl tu hi. Topa in nang sia launa theampo panin hong dal tu hi. Ama in nang hong kiamcing tu hi. Ama in na sungtanna le na pusuana ah tu le a tawntungin nang hong dal tu hi. Ama in nang hong puhsak ngawl tu hi. Nang hong dalpa in a tawntungin khangcim hi. Samlate a ngui lian 121, a ngui no 3. Pathian in ei hong cing hi. Vanleng hawl pilotte nih in Indonesia ngamtung a len laitah mutha uh hi. Vanleng hawlpipa in vanleng maisang manaw in pai theina tu a kisam van a sanna mun a thetzawh ciang mutkhuan kipia hi. A khanlaw ciang a co-pilot pa zong mu ahi hun lam mu hi. Amate nih in minit 30 sung mu a, khualhawm mi 150 le vanleng nasiamte tawh pit 36,000 a sangna leng hi. A vanleng lampial ka le a lungdam huaina a thetnopna mun bitah in theng hi. Mihingte in vanlaizangah mutha thei tu hi. Ahi zong eite i Pathian lusu ngei ngawl ahina i muang hi. Hi thu sia Samlate a ngui lian 121na sung kammalte in thinmuanna hong pia hi. A ngui no 1 pan 8 sungah Pathian in na theampo tel ahina, mun theampo ah om ahina le na theampo vawh thei ahina tawh eite hong dal hi. Samla at siapa in eite a tu huna theampo Pathian kung pan hong pai hi ci hi. Ama in eite hong kiampa le hong liapa hi a, ngitlona theampo pan hong dal a, i tha hong kepcingsah hi. Pathian toi ngei ngawl hi. Khua hong suisah ngei ngawl tu a, nang hong kiamcingpa in lusu ngei ngawl hi. Topa in na sungtanna le na pusuana hong cingin a thukhupna ah tu le a tawntungin hong kiam hi. Pathian in hong nusia zo ci-in i ngaihsut thah ciang ama in na theampo kiamcing ahi man eite in thinmuangin i tawlnga thei hi. Topa in a kingingsa in hong encih tawntung hi. Bang hangin khat veivei Pathian sia a mu bang hi kisa hiam? Ama in a kingingsa in om tawntung a, na thuahnate hong phawsahna, na heahna in koi bang hong thinmuangsah hiam? A vanglian Topa Pathian aw, kei tungah nong kepcing tawntung hu in lungdam ing.